Halo guys, yuk kita review ini kunci pengaman laci atau lemari dari baby. Ya kita buka ya. Aku beli beberapa nih, 6 atau 5 gitu buat disimpan atau buat laci yang lain. Nah, bahannya kuat. Lemnya juga pakai lem 3M, kuat banget. Tinggal ditempel aja di bagian sisinya, gampang memasangnya. Nah, ditempel yang satunya, terus yang kecilnya ditempel di bagian depan laci atau lemari kamu. Tuh, gampang kan? Nah, jadi deh. Bukanya juga gampang. Tinggal dipencet, ditarik aja. Aman deh. Selamat mencoba.